Nos ta kombersando ku un persona lokal, persona di Aruba, trahando na Hulanda, studia, trahando na Hulanda, Ralph Ecury. Nos a papia kuné un rato pasobra ku nos a bin top'é den un posishon hopi bunita aki na Den Haag. Señor Ecury, konta nos un poko, bo ta akinan, bo ta trahando, ki funshon bo ta bo ta bo ta ehekutando akinan? Wèl, mi ta trahando akinan komo Operations Manager di di Holiday Inn Express Den Haag. Ja, mi ta responsabel pa tur e departamentonan den hotel, dus for di front office, F&B, housekeeping, maintenance. Dus mi ta e man drechi di e general manager, dus mi tin hasi su bida mas facil di ja, hasi mi trabou. Ja, awor desde ki tempo bo a bin Hulanda? Ki bo a bin hasi Hulanda? Mi a bin na Hulanda aña 2020 pa studia. E idea ta pa mi keda 4 aña akinan y ja, mi tin 13 aña caba na Hulanda, mi a studia hotelschool na Den Haag, na Scheveningen akinan. Y despues tussendoor mi a bay Aruba pa ribia pa stage na Renaissance, na Marriott. Pero despues mi a dicidi di toch keda na Hulanda pa build un carrière como un young professional. E calidad di trabou akinan mi ta toch ta un tiki diferente compara cu Aruba y e Dutch work ethic ta algo cu mi ta haña hopi interesante mes, dus mi di na mi traha akinan un rato pa di aña, bouw ervaring y hopelijk over un paar jaar mi por bay Aruba y ta un de general manager di un hotel grandi na Aruba. Ja, nos tin varios hotel awor cu ta preparando pa habri, por tanto nan por acerca bo. Si, no, claro. Mi LinkedIn semper ta habri y si no, asina cu ta bay awendia. Pa mi, como bin akinan, mi ta traha na Marriott Den Haag akinan como duty manager y e hotel aki contact mi via LinkedIn y asina bin in contact akinan y mi a cuminsa traha akinan como e posicion cu mi ta den. Y awor cu ta cuanto tempo tin aki na Holiday Inn? Na Holiday Inn mi tin un tiki mas cu 6 luna, mi a cuminsa december akinan, in december. Y nunca bo a pensa di bay Aruba ora pa crusa e Oceano Atlantico pa bin studia? Bo intencion ta bay di biaha, pero bo a dicidi pa cambia di idea. Si, no, e idea ta pa bay di biaha am back Aruba manera mi keda cla akinan, dus 4 aña maximo, pero manera mi a bisa, e plan a cambia. Mirando tambe cu cos ta na Aruba, como un young professional, pa mi ta miho pa mi keda na Hulanda. Mi calidad di bida pa mi akinan ta hopi mas miho. Mi tin hopi mas cos leuk mi por haci, mi por bay descubri e mundo, bay otro banda di mundo mas facil. Y na Aruba mi ta ta un poco limita y hopi mas caro pa haci tipo di cos asina. Dus pesey mi a dicidi keda na Hulanda y manera mi di awor cu ja, mi por bouw mi ervaring akinan, siña traha, mi traha cu otro hotelnan rond di mundo ta funciona pa despues mi por bay back Aruba den futuro. Ja, pero mientras tanto, bo a forma famia aki bou? No, mi no tin famia, mi no tin famia. No. Famia ta na Aruba, bo tata, bo mama, etc. Mi mama ta biba na Hulanda, toevallig el a caba bay back Aruba pa pensioen pa luna atras. Mi tata si ta biba na Aruba, dus awor ta akinan mi so, mi ruman tambe ta biba na Hulanda y mi tin par primo cu ta biba akinan. Y bo ta topa nan constantemente? No constantemente, door cu tur hende ta gewoon druk cu nan bida, trabou, etc. Pero hier en daar nos E bida hulandes. E bida hulandes, correcto. Hier en daar nos spreek af si pa nos bay come algo, conversa un poco asina. Ja, cu bo ta contento y ki so abo tur studiante cu bin Hulanda, bo a caba y bo ta trahando. Tin biaha e un ta tur studiante cu bin for di Aruba ta logra. Abo tin un mensahe pa nan? Wel, eta e e e e eta eng, eta eng, pero tin biaha bo tin cu djis bay aplica y bay pa locual bo ta kere den dje. Mi mes tambe prome cu mi mi trabounan, m'a bay diferente sollicitatiegesprek. Na Hulanda ta full diferente compara cu Aruba, pero met de tijd bo ta siña y poco poco bo ta bouw op ervaring cu pa ora bo haña trabou cu bo kier, bo ta bay cla p'e y solicita y Hulanda mester hopi hende pa traha. Mi ta mira tur caminda, mi ta cana den stad, mi ta mira nan mester hende pa traha. Nan tin scarcedad di trahador aki, no? Si. Nan tin scarcedad mas grandi mes desde corona. Door cu hopi hende a wordo kita for di trabou. Ami suerte mi ta tin, tempo cu mi ta trahando na Marriott, m'a posiciona mi mes di un tal manera cu nan a ripara cu ami ta un persona cu nan mester den team. Door cu mi a cuminsa haci varios otro trabou tambe. Dus esey ta suerte cu mi ta tin cu mi por keda traha durante corona, pero inderdaad hopi hende a wordo kita y awor cu tur e corona maatregelen a kita. Hopi negoshi ta struggle pa haya empleado bin traha, vooral den e horeca, dus cual ta restaurant, hotel, bars, cafés, ta dificil pa haya empleado. Ami por bati riba palo cu nos tin suficiente trahado akinan. December, ora cuminsa, ami cu GM nos a traha un plan, nos a crea un tremendo team cu nos ta fully staffed y prepara pa e high season cu ta bin aki den zomer.